Konse mukwai, konse kuntu muletumfwila pa Radio Zambia. Radio itwala amabimbi na matamba ya cebo ku mpela sha pano isonde. Tulepapa no kutasha ukumfwa ukutila n'abasungwa baikele muno mu Zambia nabo baleumfwa icebo. Abana ba kwa Lesa mu ncende kunse ya Zambia baleumfwa icebo ici. Papemanya, Lesa nga alefwaya ukupususha abantu, kuti abomfya umwela watwala ishiwi ukutali. Ilelo tucetekele ba PA system, nomba Lesa aliikwatila PA system ya kupapa. Ishiwi lya kwa Yesu Kristu nga alelanda lyaleumfwika ukucila pali 5 kilometers ukumfwa abantu. Takwete na PA system yaba advanced nga fintu tukwete ilelo. Twalipwisha ubusesemo bwa mpetwa shibili. Ilelo katutendeke ubusesemo bwa fyalacitika mu nshita shino twikelemo. Nalimo nga nalanda ifyo kuti abengi bamona ati ni mpela alelandapo. Ndelanda nati ubusesemo bwalacitika ku kupwa kwa 2022, 2023, 2024, 2025 ukuya na ku ntanshi. Ilyo twalafika mu 2029 twakumanishe imyaka 100 apo ubuteko bwa Ciroma bwapeelelwe amaka aya kutila butendeke ukuteka kabili. Nomba pali iyi myaka nalanda iyi ukuya ku ntanshi, mwikale abaiteyanishisha mwe bena Zambia pamo na ine, pantu eko bali bakashimikila nga Yona abakesafwa. Tabaleshimikila abantu ukupusuka, baleshimikila abantu ukulanguluka ulungu ulo bashameseshe elo balanguluka, ukulanguluka indalama, ukulanguluka amaombe, ukulanguluka material things, eile basunka pa kushimikila. Daniel bamweba ati nalakupeela indalama no kukucindamika nga walondolola ilembelo. Daniel uwali ni kashimikila uwakutuluka alanda ati indalama shobe shibe kuli we mwine kabili peela bambi. Ilembelo lyena ndelondolola, nangu taumpeele indalama nangu umpeele, nalalondolola ilembelo pantu Yehova nakwata ifyo alacita mu calo ca Babele. Tampeni bakashimikila banandi konse konse kuntu muli, unyipushe ilipusho sho kushimikila kwandi ni material things, ukushimikila kwandi lulumbi lwandi. Wesa cawama ukutila mfwe, nomba nga wafwa ifyo ninshi ukapusuka nangu iyo. Ibuku lya kwa Daniel mwe fibusa finandi libuku ililanda pa fintu ifyalacitika mu nshita sha mpela. Mpundu munankwe libuku lya Busokololo. Ilelo nalacita fye introduce aya mabuku njalete ku cinso cenu muyamone bwino bwino. Katutale tupepe. Lesa wa kwa Israel, paala icalo ca Zambia, paala abana bobe mu Congo, mu Tanzania, mu South Africa, ku Birmingham, elyo na bana bobe abali mu ncende ishatalukako ku Zambia na bali mu kati ka Zambia mu ma provinces yonse 10 ayo umukalamba kateka we Sata atushilile no kusha icishibilo ca kumwibukishishako. Ubapaale bonse abatyamike amatwi ku mbila iyi. Newe ulelanda ku bana bobe, nshabacila amasambililo. Mu Zambia muli abasambilile ukuncila. Nomba tuletotela pantu walaimya Yona ukufuma ku opposite direction ukuya ku Nineve. Ifwe tulesubila ukutila abasambilila ne fifulo ebalaleta imbila na bashimapepo abakanga theology. Nomba wapilibuka ukuyabomfya bakacema, ifyo efyalacitika muno mu Zambia na kunse ya calo. Leka abana bobe tukutuluke. Ubukulu bobe te muntu uleshimikila, ubukulu bobe kufina kwa mbila ukufuma mu muntu uyu epo ucindikila abantu no kupususha abantu. Mwi Shina lyakwa Kristu. Amen. Noulelanda kuli imwe nine munyinenwe evangelist, ekutila kashimikila, pastor, ekutila kakumba, elder, ekutila cilolo, teacher, ekutila kasambilisha, orator, ekutila umuntu uulanda ifintu ifyakutila na bantu balepepeka kwa matwi. Kuliko umulyo umo eoreta, kuliko umulyo umo ulelenga abantu bapepeke kwa matwi, basuula ne milimo yabo pakutila bomfwe ifilelandikwa. Ninshi uyo muntu mwamwita ati orator. Elyo teico ceka, ni writer, kalemba. Tekala fye no kulemba, alelemba, alilembapo na mabuku yamo yamo, e writer. Elyo doctor, ekutila shing'anga mu miti ya ku bubumbo, natural pharmacology, mu miti ya ku bubumbo. Apo abanenu babanisha Panadol, ena epo anwisha umuntu umushila wa lunda anwa. Panadol yalilula, lunda alilula. Nomba ukulula kwa lunda icimuti, uyu mushila walula na Panadol kuno alula, umuntu asulapo ukunwa Panadol pantu naibuuta, ukulula ukwabuuta. Elyo ukulula ukwafita kwena umuntu ebele tetinwe ifibututu. Tusakamane bwino bwino ukwishiba ukulula kuntu walangwa, nga kwakulunda nomunsoka nsoka nangu kulula kwa muli chloroquine na quinine, usalepo cimo. Twatotela mwe babomfi banandi. Kambelenge buku lya kwa Daniel, chapter ya kulekeleshako, pa verse 4. Umfweni amashiwi ayalipo. Daniel 12 verse 4 alanda amashiwi aya: lelo iwe we Daniel, kaka ifyebo ifi, komenena ne buku ukufika pa nshita ya kumpela. Bakasabanta abengi no kwishiba kukafula. Daniel bamweba ati ifi walemba tawafyumfwe ilelo, abakafyumfwa bantu bakekala mu nshita sha mpela. Ni mwebo na ine ifwe tufwile twaumfwa aya mabuku. Kaka, komena we Daniel, pantu ukwishiba amano yakafula na bantu bakendauka uku no ku. Ekuno ye tukwete ukwendauka nino, apo twaleenda inshiku shitatu panshi, ilelo tuleendapo ama hours twaya twabwela. Umuntu umo naumfwile ukweba ati alelya lunch ku America, elyo abwelela muno mu Zambia. Alalya lunch ku America, elyo abwela, amano yakafula. Nga kuli nshita ilyo amano yafulile no kwenda kwa bantu kwafula, ekweba ati ino nshita icalo cishalile pa makasa. E cilubi ca kwa Daniel mu chapter 3, umutwe wafumako, icifuba cafumako, elyo amatanta ne mikonso fyafumako, icalo cashalila pa makasa. Ilelo icalo cishalile pa makasa, nga tawendele tawalye kwenda ilelo pakutila ufimone. Daniel komenena, isala ibuku, kupikapo. Daniel akupikako enkupiko, elyo nomba ukwenda twasanga ubusokololo. Yohane, Daniel ni kasesema mu cipingo ca kale, Yohane ni kasesema mu cipingo ca cipya. Umfweni efyo alanda, chapter 1 verse 1 nalafikako na verse 3: ukusokolola kwa kwa Yesu Kristu uko Lesa amupeele ku kulanga ababomfi bakwe ifili no kupona bwangu. Mumone natalala nako. Kanshi ili naleta aya mabuku yabili kyalapona bwangu. Wishibe wikale fye uwaibukila ifi fyalapona bwangu, kufyalapona bwangu. Kabili abakulangile pakutuma malaika wakwe ku mubomfi wakwe Yohane, uwali nte ku cebo ca kwa Lesa na ku bunte bwa kwa Yesu Kristu ubwa fyonse ifyo amwene. Alishuka uubelenga nabomfwa ifyebo fya kusesema uku no kubaka ifyalembwamo, pantu inshita ili mupepi. Yohane ku nkuta cinelubali isha mu Asia. Ishiwi lya kutila cinelubali lilepilibula ukupwililika, all over, konse konse. Kanshi iyi mbila ifwile yaya mu calo conse, abantu bomfwe. Natule pa ntanshi, mwe bana ba Mfumu. Daniel akupikapo ulukupiko. Yohane bamweba ati kupukulapo filya Daniel akupikile fili mukati, nomba fikupukululepo, fumyepo lid. Abantu nomba batampe ukumona ifyo Daniel aseseme fyatampa ukucitika. Elyo fyalacitika bwangu. Nomba balanda ati abala aba abashuka bantu bomfwa ifyalembwa mwi buuku ili. Ca cine batweba ukumfwa mwi buuku lyonse ilya Cipingo, nomba specifically Lesa alelanda pe buuku lya kwa Daniel no Ubusokololo. Pantu Daniel batweba ati, Nga mwamona ica muselu caiminina umwashila, Daniel, Mateo chapter 24 pa verse 15, icaseseme kasesema Daniel, uulebelenga eluke. Na kuno nako balanda abati, uulebelenga ibuuku ili ilya kusesema eluke. Kanshi yonse aya mabuuku yabili yalekabilwa ukubelengwa. Mwe bena Zambia, bikeni amabuuku yonse ayo mukwete pambali no kutampa ukubelenga ibuuku lya kwa Daniel no Busokololo. Lilekabila ababelenga. Mwamona mwe basambilila mu Zambia ifyo aya mabuuku yamipeela umucinshi. E mabuuku ya kukangilamo amasambililo yobe aya kulila nga ama degree, doctorate yobe, buprofesa bobe, ni aya yabili, pantu yapeela ne paalo ne shuko ku babelenga. Teti ube ifishalembwa ifyo ulebelenga kwali abalembele. Kanshi mwe balembele na mwe balebelenga, ishuko eko lili muli aya mabuuku. Wikala tondolo nga walisambilila muno mu Zambia, ilange ukubelenga kobe mu kukupukulapo pa mpooto ukuleka tumone ifyabelama muli aya mabuuku. Elyo balanda ukutila aya mabuuku yalaenda shani? Umfweni ukusokolola kwa kwa Yesu uko Lesa amupeele. E kweba ati aya mabuuku yakwete imbila ifumine kuli Lesa mu muulu, elyo yapitila muli Yesu, elyo yapitila muli Yohane, Yohane atuma malaika wakwe, malaika, lekeni mbwekeshepo, ukukula kusuma kabili kwalibipa. Mwe baleumfwa nandi ilyo ncili umulumendo, mwalatendeka nomba ukukwata ubwafya ukumfwila ilandwe mu bukote. Imyaka nkwete elyo kateka Lungu akwete, muno Lungu konse uko uli munandi. No ulelanda kuli iwe nine Evangelist Pastor Mpundu Mweshi mu calo cino cine ico waleteka. Waliteka imyaka iyi Lesa akupele, nomba walifililwe ukufwaya Mpundu munobe. Kateka na kashimikila ni ba Mpundu, kateka na shimapepo ni ba Mpundu. Wafuminepo fye ukwabula ukutila ufwaye Mpundu munobe. Tatwishibe kuli kateka wandi Hakainde, nao nga calamupamfya ukufwaya Mpundu munankwe. Nashele kuno ninjikala lintu tubala ndepepa nati, We Lesa, utungulule kateka wandi. Nomba namona umunandi afumapo. Nati cisuma, pantu na Daniel fyalicitike mu bufumu bwa kwa Beltishazari. Bamupakinya Daniel no kuyaikala fye ku kamushi, elyo imfumu ileliila ku State House. Nomba kwali state yakaba mu Babuloni. Lesa alembele ilembo mene mene teko apusile. Aba mano na basambilila mu Babuloni bafilwa ukumfwa ilembelo. Twalacita shani? Namfumu ebele, Wicula, eko ali umuntu mu calo mu mobe uwakwata umupashi wa bulesa. Ilyo Yesu alipo, alemubomfya. Webo ilyo ulipo wamulaba. Sakamaneni bakateka bandi ne shamfumu shandi. Incito yenu kuleka Yona ne mfumu ya Ninebe bekatane, elyo icalo calakwata ishuko ilya kupusuka. Nalanda nati ubusokololo ubo Lesa apeele. Kuli Yesu Kristu. Elyo Yesu Kristu atuma malaika wakwe ukutwala kuli Yohane, eko atwala. Yohane ewatwala ku filonganino cinelubali. Ifi filonganino nomba nafyo efyo fitwale ku calo, efyo Lesa abomba. Nga muli cilonganino ica kwa Lesa, mwishibe ukutila mwalipeelwa ubusesemo ubo mufwile mwatwala ku calo. Katupende Lesa 1, Yesu 2, malaika 3, Yohane kasesema 4, ku cilonganino 5, elyo icilonganino citwale ku calo 6. Kwabulila cimo, pantu Lesa abomfya mpendwa 7, naibomfya ku filonganino cinelubali, completeness. Teti Lesa apele pali 6, kano umuntu elufwile apela pali 6. Umuntu nangu afwale abe bwino, apela fye pali 6, alebulishako cimo. Ebumuntu kuti waba uli mukankala, nomba walibulisha cimo, pantu uli muntu. Ishiwi fye lyakutila umuntu lyalikwata ama limitation. Na Yesu ilyo ali mu buntu ali limited mu calo ca baYuda mweke mwaleenda. Nomba ilyo atutubuka no muntu wa bulesa, abasambi kuti nabekala mu ng'anda nabesalako, apula bamubona ali pakati kabo, takwete ama limitations. Bumuntu bwalikwatapo bupela. Umuntu bamupela fye 6, empendwa ya muntu eyo bamupela. Apo fyaba 6, ngecalenga 7 cintu ici ukufuma pali Lesa ukufika pali Yesu, epo cili cimo icileenshe fyebo ukufuma kuli Lesa fise muli Yesu. Elyo ukufuma pali Yesu ukutuma malaika, epo cili cimo icileensha ifi fyebo ukutula malaika ende nafyo. Elyo ukufuma pali malaika ukuya kuli Yohane, pali cimo medium ileensha ifi fintu. Ukufuma pali Yohane ukuya pa cilonganino, pali medium ileensha ifi fintu. Ukufuma pa cilonganino ukuya ku calo, eko cili cileensha ifi fintu. Cintu nshi? Mupashi wa Mushilo. Icebo nga cafuma kuli Lesa ukuyafika ku bantu mu calo ukupita mu lyaya ma mediums twalandapo, nga tapali Mupashi wa Mushilo kuti cacinja. Eco Lesa alandila ati aba bantu basosa ifintu apo Lesa nshisosele. Neco batampa ukubomba, Mupashi wa Mushilo bamufutatila, ifyebo fyacinja. Pano tulelanda ukweba ati Lesa alikwata ifintu 7 ifyensha ubusesemo bwakwe. Nga balanda ati ubusesemo, pali ifintu ama medium 7 ayaleensha ubu busesemo. Mwe babomfi banandi muli Kristu, Daniel bamweba ati komenena, Yohane bamweba ati sokolola. Kanshi bakashimikila nga bamweba ati mwilabelenga ibuku lya kusokolola ne buku lya kwa Daniel, balemwipaya. Bushe ico basokolola bacikupukulapo bacileta palwalala, kuti caba shani icakosa? Kabili nabacikupukulapo nabacisokolola, calakosa shani? Inshita iyo twikelepo mu mulumbe wa calo yakubelenga ibuku lya kwa Daniel ne buku lya Busokololo. Aya mabuku yabili molu yabili, aya mabuku yabili ni mpetwa shibili. Mu Cipingo ca Kale, Daniel e buku lya busesemo. Mu Cipingo Cipya, Ubusokololo e buku lya busesemo. Sesema abantu bamone ifyalacitika bwangu. Emphasis applied. Eko fili ifyalacitika ifishaba mu mabuku ayashala, fyaba fye mwi buku lya kwa Daniel no Busokololo. Ifi twaleta lelo muno mu Zambia, nacita introduce aya mabuku yabili. Mwiteyanishe ili twalatendeka ukwingila bwino mu mweshi wa October. Twalacita deal na aya mabuku yabili October. Elyo mweshi wa October e mweshi walenga 7 ukulingana no kupenda kwa cipingo, ubeta Tishri, eco bawita Etanimu uyu mweshi. ilyo mweshi wa October, kamyebe, e mweshi uwa-afya pa myeshi yonse. Nalanda nati October mweshi uwa-afya. Mukamona na ma accidents mu calo yafula. Ndeikata kuli ifi pakutila mututume mwe ma Satanists, ama Ekanka, na ma vampires, indoshi, na bonse abacito bubi. Mwaishiba shani limbi October ico Satana abombelamo na maka? Alishiba ukutila e mweshi uo Lesa engaputula umulumbe wa calo cino. Ilyo tuleya ku mweshi wa October, abantu bonse mu calo conse bafwile baikala abaiteyanishisha. Nga Satana kuti abomba ifipapwa mu October, nga Lesa uwabumbile uyu mweshi takwete plan pali October? Papendeni Imfumu itupale mwane. Twatotela mwe babomfi banandi. Katupepe abana ba Mfumu Lesa wa kwa Israeli. Ifi twaingilamo fya nkama ifyalacitika ukufuma mu mwaka uno tulimo ukuya ku myaka ya ku ntanshi. Ubushiku na kasuba tatwaishiba, lelo mu masesemo yenu muletulanga ukutila cimo cili mupepi no kucitika. Leka abana bobe basumine ilyo kuli umutende. Wileka abana bobe mu Zambia na kunse ya fyalo kwisasumina ilyo icalo calakaba. Tawakatale aucindika ubo busumino pantu mwenso. Nga walekela ifyo ileponya, kuti kabili bapama no kubwelela mu bubi ubwacilapo. Umuntu afwile asumina ilyo nafitalala fili bwino, elyo ukamucindika ilyo icipupu ca mwela calaima pa calo ca Zambia. Beni abapaalwa we Mfumu yandi, pantu muli no luse pa calo ca Zambia. Mwi shina lyakwa Kristu. Amen. Amen. Pastor Mpundu Mweshi, 095 64 177 57, Zamtel 096 51 77 605, 097 953 55 47, Airtel. Natotela mwe babomfi banandi, bomfyeni ayo manambala tulelanshanya ukuleka na ine mpalwe. Ndepalwa ku bengi abalentumina amashiwi, ndeumfwa ukukoselela. Twali no kweba ati twisale ililandwe, nomba ilyo twaumfwa abana ba kwa Lesa ifyo balelanda, twati awe twicite ifi. Nimwe mulenkoselesha. Lesa amipaale ba munsho. Amen.